nara na punta diring dapita mga idol. Diri ta sa Kalasangan. Kay diri pod ang among area nga among tamnan sa mga lagot mo no ug mais. Diri mi sa una ga umagyud. Ug kani siya mao ni diri ang ilalom sa mga sa Kalasangan mga idol. Mo ni diri mga idol. Og sa tinuod lang gyud kini lang sad gyud nga area mga idol. Dako kini siya og history sa diri sa panahon pa sa World War II mga idol kay matud pa sa subay sa akong lolo o sa akong papa sad mismo nga niingon siya nga sa una daw sa World War II sila gagmay pa ang ilang amahan diri nanago sa unang panahon mga idol. So wala lang nato nakita kung asa dapit ang langob diring dapita mga idol no. So atong lantaw na mga bato diri nga talagsaon ra gid nimo makita mga idol. Ang mga bato diri talagsaon ra gid kayo makita no. So kuan lagi ni siya kanang Kalasangan siya ba. Daghan kay bato. Pero kaning lugar sa mga idol, makuan sa nimo siya matamnan og mga bisag unsa, nagilubi gali oh. Kita niyo na, nay lubi. Tubo ang lubi din dapita bisag unsa ka batuon. Ping-amping lang ta diri mga idol kay basi nay halas mga idol ba. Sigurado gini diri daghan kay baksan. Diri mi sa una gagmay pa mi mga idol, kani gid diri amo ning ipangsakom sa una mga idol no. So karon no dagko na kang kahoy. So wala lang nato ni sa nainluan karon no kay namatay tagsa-tagsang mga trabaho mga idol sa matag adlaw. Labi na gugnay trabaho nga sa welding didto gid ta. So karon kay naaman ta diring dapita. Diri ta mo isuroy ta mo. Isuroy ta mo kung asa dapit ang area nga diring dapita nga talagsaon ra pa sa dinyo makita mga idol. So grabe gid kay sa ka batuon mga idol no. Na? Muli mga idol ang mga bato diri mga idol. Grabe ka sihit mga idol, no? Mga bato ba grabe ka sihit. Amot pagkasaka diri basin og naay kun diring dapita. Ganun na ni ani ni mga idol nga grabe ka batuon. So naa data diri mga idol. Ay ta diri mga idol kay diri gini sa una ga subok-subok mga idol no. Ning dapitaw. Kita niyo diri mga idol. Ang bato mga idol oh, ang bato. Lay siya grano. Sa unang panahon siguro diri dagat. Dagat gid siguro mga idol kay oh pagag man ni. Ya. So diri nimo makita mga idol unsa klase nga bato diri. Kani nga bato, mura sa lamisa. Diri nimo makita mga idol nga talagsaon gid kayo nay bato. Nga mura gid lamisa na. Kung nakita niyo karon, makita niyo na ani unsa ni siya nga bato mga idol. So mao din ni ang area ni mga idol oh. Nga Kalasangan kay mga idol ba. So grabe ka sihit mga idol ang bato no. So amping-amping kita